Ciao a tutti, voglio recitarvi un mio sonetto così, tanto per far capire qual è il mio spirito natalizio. Auguri nen ni vogghiu e nen ni fazzu, picchì sta falsità no, nun mi piaci. Ormai Natali veni a diri sfrazzu, ipocrisia, cunsumu, finta paci. Nun sugnu miscridenti e mancu pazzu. E siddu lu pinzati, mi dispiaci. Ma certu, ma certu pi sta cosa nun m'ammazzu. Cu mi canusci sapi. Un parra. Taci. La sula frasi, la sula frasi chi a Natali s'havi a essiri cchiù boni, veramenti a mia mi fa ncazzari e puru assai. Su tinti tuttu l'annu e poi su bravi picchì è Natali. Sulu un deficienti pò cridiri a sta cosa. Quannu mai? Eu sugnu tintu. E allura, pi cuirenza, puru a Natali, nudda rivirenza.